Okay, von der Champions League um in den DFB-Pokal. Und zwar gegen Hertha BSC. Und die haben wir, glaub ich, schon mal als Gegner gehabt, gell? Und zwar in der letzten Saison. Jetzt muss ich grad schnell mal, pass auf, meine Standardaufstellung. Da gehört ja Silva rein, gell? Okay, pass auf, die spielen. Die spielen in Rot. Spielen wir mal in Weiß. Und die Aufstellung schaut nicht ganz so gut aus. Campbell. Den kann ich ersetzen. Sind aber schon irgendwie viele, die schlecht sind. Das ist ein bisschen nervig, gell? Dass da immer gleich so viel irgendwie schlecht drauf sind schon. Die halbe Mannschaft ist schlecht drauf. Das ist teilweise schon sehr lästig, gell, weil du irgendwie nicht da vernünftig aufstellen kannst. Du musst ständig wechseln. Wen tu ich denn jetzt rechts außen schon? Hab ich keinen mehr. Diekmeier ist auch nicht in Form. Wo ich den rein da? Er spielt bloß Innenverteidigung. Wo spielt er eigentlich? Er kann sogar rechts außen spielen. Du den hier. Außer mit dem. Geht Coates da rein und Innenverteidigung. Wen hab ich noch? Wir haben noch Mancini. Oh Gott, schön. Wird mir schlecht, schön, wenn ich das seh. Kein Stürmer fit. Jetzt hab ich zwei Stürmer. Drei, na, drei hab ich, gell? Im Ganzen vier. Aber drei sind schon nicht fit. Scheiße. Brauch ich 10 Stürmer nächstes Mal. Dass wenigstens einer fit ist. Wen hab ich noch? Ich hab nix mehr. Jetzt hab ich so einen großen Kader, gell? Und alle außer Form. Jirasek, den nehmen wir auch noch mit. Ansonsten muss das halten. Irgendwie. Tun wir überspringen, gell? Wir spielen daheim, gell, gegen Berlin. Im Achtelfinale des DFB-Pokal. Und wir wollen natürlich gewinnen, gell? Irgendwie. Und ich tät da schon gern einen Titel gewinnen, gell, bevor ich die Hamburger verlass. Weil ich möchte am Ende der Saison möchte ich zur anderen Mannschaft wechseln. Zu welcher, weiß ich noch nicht. Latten. Scheiße. Das war die Latten. Die Meisterschaft wird natürlich schwer zum Gewinnen. Andersson. Jawohl, Andersson. Wieder mal. Also wie gesagt, die Meisterschaft wird kompliziert zum Gewinnen. Nicht unmöglich, aber schwer. Ich seh irgendwie meine Hoffnung im DFB-Pokal, gell? Dass wir uns da irgendwie durchkämpfen. Und bisher schaut schon mal gut aus. Wir führen gegen Berlin durch ein Tor vom Brasilianer Andersson. So, Mascherano. Andersson, Sissoko und Lasogga. Und wieder Andersson. Und die Berliner werden natürlich alles versuchen, dass sie den Ausgleich schaffen. Logisch. Pekarik. War nix. Niemeyer. Baumjohann. Der Baumjohann, gell, der war bei Schalke früher. Und bei Bayern. Aber bei Bayern hat er sich net durchsetzen kennen un bei Schalke, weiß net. Haben se ihn rausgehaut. Glaub ich zumindest. Und Lasogga startet gegen Jancker. Er hat nimmer da. Scheiße. Der ehemalige Münchner, der Kraft, gell? Aber war in München aa net so besonders. Meistens negative Schlagzeilen gemacht, weil er schlecht gespielt hat. Silva. Mascherano. Und der Lasogga, gell, das is ja immer noch Berliner. Also in der Realität, mein ich. Der is ja in Hamburg grad ausgeliehen. Das is da drin net der Fall. Andersson. Was war das? Abseits. Schön. Na ja, gut, also. Er war ja noch net mol dran, schön. Lustenberger. Kobiaschwili. Und was war das? Foul? Na, Abseits. War Abseits. Schön mit zwei Mann. Ja, und auf der rechten Seite, gell, spielt heit Dogru als Aushilfe. Weil keiner von unsere rechten Flügelflitzer fit is, gell? Alle beschissen drauf. Saha. Und Ramos. Okay, passt schon. Die Laune haben wir schon vermisst. Und Schär, jawohl. Scheiße. Bleibt der hängen. Baumjohann. Immer noch. Und klassischer Fehlpass. Oh Gottes Willen, schön. Jetzt hab ich den Deppen umgehaut. Und es gibt dann noch eine gelbe Karte für Dogru. Da war ich ziemlich spät dran, ha, schön. Den hat's ganz zerlegt. Scheiße. Wird behandelt. Den Typen hab ich grad zum Krüppel geschlagen. Kobiaschwili. Jawohl, Schär. Und gut gehalten von Kraft. Ecke Sissoko. Ungefähr. Ja, ungefähr so. Lasogga. Den muss er grad besser erwischen. Hat freie Bahn gehabt. Und wieder Baumjohann. Der hätt schon passt, gell? Ich mein, der is jetzt drüber. Der war genau in die Hände von Adler. Andersson. Un Chamberlain. Jawohl. Oxlade-Chamberlain. Des is des 2:0. Ich hab gmoant Eigentor. Ich hätt zuerst gmoant Eigentor. Pass uff, des schaue mer nochmal an. Un zwar, do is Anderson. War eh schun e Fehlpass, gell? Un dann erwischt en Lasogga un dann mit em hohen Pass uff Chamberlain. Un der schießt dann den noch schön. Der schießt ja dennoch. Also ich hätt des als Eigentor gezählt. Awwer gut. Des is mir eigentlich wurscht, gell? Des Ding is drin. Un mir führen 2:0. Un des kann schun e kleine Vorentscheidung sei. Okay, Freistoß. Kleiner Rempler. Gottes Willen. Was dann in dem Training? Wer jetzt? Kenner. Es gibt 1 Minute. Okay, bissel hinten rum. Gut, er pfeift ab un es steht zur Halbzeit 2:0 für Hamburg. Es schaut gut aus. Außer die Berliner reißen sich in der zweiten Halbzeit den Arsch auf und holen das noch auf. Was ich allerdings bezweifeln mag. Ja, weiß net, wechseln. Viel Möglichkeiten hab ich ja net, gell? Die sin ja viel schlecht drauf. Awwer vielleicht kenne mer widder noch was drauflegen. Un Schär. Er war net draußen, er war net draußen. Ramos hat en verloren. Lustenberger. Kobiaschwili. Okay, un Hamburg. Was? Un zerlegt. Muss ich gleich pfeifen. Chamberlain. Wer läuft? Lasogga, natürlich. Jawohl. Jawohl, er macht's. Lasogga macht's. Und es steht 3:0. Ich glaub, das is jetzt ziemlich sicher, oder? Dass wir ins Viertelfinale einziehen. Das, glaub ich, is jetzt sicher. Bei 3:0, glaub ich, passiert nimmer so viel. Und wieder der Lasogga. Und Chamberlain. Oh Gott, jetzt schießt er gegen die Latten. Wie kann er das bloß schaffen? Wie macht er das? Das is doch irgendwie e Kunststück, oder? Aus der Entfernung noch gegen die Latten zu schießen. Brooks. Lustenberger. Und Pekarik auf, keine Ahnung, wie der Typ heißt. Wie spricht man das aus? Sissoko. Scheiße. Pekarik. Und was war das jetzt? Auf jeden Fall kein Torchance, oder? Das war ja gar nix. Es gibt Ecke. Oh Gott, was treiben die? Was treiben die? Pekarik. Und Berlin wird aktiver, gell? Aber ungenau. Und der war gut, gell? Das war die erste richtig gute Chance für die Berliner. Sissoko. Schär. Und Djourou startet. Er ist nicht der Schnellste, gell? Als Innenverteidiger, eigentlich. Andersson. Der hätt schon gepasst, gell? Jetzt muss ich allerdings mal wechseln. Und zwar, pass auf. Chamberlain geht jetzt runner. Und für den kommt Fernandinho. Ja, war nix. Bei Andersson. Muss ich fast en Stürmer da, oder? Scheiße. Ich hab nix für Möglichkeiten. Hilft nix. Aber gut, wir führen 3:0. So viel kann doch nix schief gehen, wenn einer kommt, der nicht in Form ist. Okay, Freistoß Silva. Niemeyer. Und Pekarik. Das war eine gute Chance. Und das ist der Anschlusstreffer. Es ist der Anschlusstreffer. Berlin ist belohnt worden. Und wir haben 74. Minuten. Wenig. Wird es noch gefährlich? Schär. Wer steht drin? Was war das jetzt? Was war denn das? Schön. Oh Gott, wo köpft der hin? Das, glaub ich, war ein Kunststück. Und die Berliner sind gefährlich, gell, schön. Die probieren's immer wieder. Geh weg, Alter. Lasogga. Da hat er Glück gehabt, schön. Den eigenen Mann hat er um. Der Kraft, ohne Gnade. Pekarik, Kobiashvili. Ich glaub, Schär ist auch nicht so der große Dribbelmeister. Zumindest hat er noch nichts sehen lassen. Und es gibt Ecke, oder? Gibt's ja. Was war das? Ja, ja, es bleibt riskant, gell? Der Lasogga, gell, wenn der mal einen Kopfball erwischen tät. Und Djourou, der Einzige, der läuft. Der ackert wenigstens. 2 Minuten gibt's. Beim Johann. Nächste Torchance. Und zwar durch Wagner. Jetzt derf awwer abpfeifen, oder? Wird Zeit. So, er macht's noch. Lasogga. Er macht nochmal, in der letzten Minute macht er noch eens. Der Endstand 4:1, oder? Wie hat er gemeint, dass es ausgeht? Da war nämlich knapp schön. Moment. Der war ziemlich knapp. Das war, wer war das? Schär, oder? Weiter Ball auf Icardi. Und er erwischt ihn. Und dann legt er quer. Schön, war schon draußen. Schön, eindeutig. Schön, das zählt gar nicht. Der war schon draußen. Eigentlich. Aber gut. Der Schiedsrichter hat schon viel Fehlentscheidung gemacht, gell? Gegen uns. Kann Auge zudrücken. Okay, Viertelfinale. Wir sind weiter. Und zwar mehr als deutlich.